Aj pričaj. Nisam... Kome letiš nemaš dopuštiš, jer ti smo drugi drugarica. Ti si popisao Mikijevog klipa, prešao sam na emocije priznala prema meni, nisam ja prema tebi. Bilo nekada. Ti si zaljubljena u mene, ja ne znam da li su tebe prošle. Pa vidim da nisi. Ja nisam zaljubljena, a ja bih rekla... Ja sam taj koji je tebe oladio i shvatila si da sa mnom ne možeš da budu. Ti mene oladio. Jok, moja baba te oladila. Ja tebe proganjam. Jeste, prekraču Ja tebe ne vidim oči. Čupaš mi papiriće, Ja ću Žvanka, čupati ovdje papiriće. gunđaraš, dobacuš, mufćeš, pufćeš, što hoćeš, bre ti? I to, moja ne smije se Ajde, kažem, pozdravi Draganu, svaki dan, izvini, gdje ti je Dragan? Dragana je kući. Pa gdje je? Gdje je Dragana? A gdje je Dragana? Čupaš mi papiriće, Ja ću Žvanka, čupati papiriće. ovdje gunđaraš, dobacuš, mufćeš, pufćeš, što hoćeš, bre ti? I to, moja ne smije se Ajde, kažem, pozdravi Draganu, svaki dan, izvini, gdje ti je Dragan? Dragana je kući. Pa gdje je? Gdje je Dragana? A gdje je Dragana? Kako ćeš se Svaki osvršavamo dan da govori vidimo žena i ja sva? Dragana je nešto posebno u mom životu.